oedd mam yn rhan annatod o ni fel teulu, a mae dal yn, a mae'r gwacter mae hi wedi gadael tu ôl yn enfawr. Dim byd yn paratoi chi i golli mam na rhiant, na rhywun agos yn y teulu. Y tristwch, mae'r galar, mae'r sioc yn enfawr, ac ni jyst yn gobeithio bod y 100,000 yna wir yn mynd i wneud gwahaniaeth yn y dyfodol ar gyfer teuluoedd fel ni, sydd yn mynd trwy stwff fel hyn. Ni wedi cael gymaint o gefnogaeth gan teulu, ffrindiau, pobl agos, y pobl dyn ni ddim really yn nabod yn dda iawn, oedd y pobl oedd yn nabod mam yn dda iawn. A mae hwnna jyst yn adlewyrchiad o be oedd mam fel person. A'r ffaith bod y trio ni'n neud gyda'n gilydd, so fi, Gwen a dad, so bydd hi yn really falch o hwnna. A mae dad wastad yn gweud, bydd mam yn edrych lawr arno ni pan dyn ni'n redeg. Oedd mam di wneud, dechrau wneud anyway, clinical trial yma yn Gaerdydd. A oedd hwnna yn edrych ar fel triniaethau gwahanol ar gyfer canser yr ymennydd, a mae hwn yn rhoi arian i sicrhau gallu ni wneud mwy o clinical trials yn dyfodol, achos hwn bydd yn datblygu mwy o triniaethau ar gyfer canser fel hyn. Does dim llawer o ymchwil mewn i diwmorau yr ymennydd. Mae'r cyllid yn eitha isel hefyd, felly mae'r gwaith mae'r Brain Tumour Charity yn wneud, i gynyddu yr ymchwil sydd ar gael, neu i gefnogi teuluoedd fel teulu ni sydd yn cael ei effeithio gan y cyflwr afiach yma. Mae'r gwaith maen nhw'n wneud yn holl bwysig, felly oedden ni fel teulu yn teimlo, yn amlwg oedden ni ddim yn digon lwcus gyda mam, ond dyn ni moyn helpu teuluoedd yn y dyfodol.